Koj ntsa hlub tshiab rau peb tsoom zoo Hmoob sawv daws saum huab saum cua. Hnub no muaj caij nyoog me ntsis, kuv los tham me ntsis lus rau saum huab saum cua rau peb tsoom Hmoob sawv daws ua kev thim xav rau txoj kev ua neej ua neeg. Tab mas ua ntej peb yuav mus rau kuv nqaj lus ntawd no ces kuv los teb ob nqe lus ua ntej tso. Nqe ib kuj muaj moo tuaj txog rau kuv hais tias ua li Yaj Ceeb hnov me ntsis xwm txheej tsis zoo rau ib tug tub Hmoob Muas hu ua Tswb no ua li nws puas txheeb ze rau koj thiab teeb meem yog li cas es koj tham me ntsis rau sawv daws hnov. Tus tub ntawd thiab kuv yog hais saum phaj no tias kuv yog yawg lawm, tus tub ntawd yog tub na, tub Tswb. Yeej txheeb thiab na, yeej txheeb, yeej sib paub yeej sib ze na. Ces tej thaum nws muaj yam twg nws yeej hu kuv nraim, muaj tej thaum yeej mus koom tsis tau, tab sis tej thaum yeej mus koom tau tub thiab nyab nkawd thiab tsev neeg na. Mas tus me nyuam no yog ib tug me nyuam uas coj zoo, yog ib tug neeg hais lus zoo zoo txiav plaub hau zoo, tab sis kuv tsis paub xyov yog muaj teeb meem dab tsi nrog rau tus tub no Lwb sab tod. Twb raws li paub mas nkawd twb yog txheeb ze thiab xyov yog muaj dab tsi nkawd cia li ho muaj tej yam zoo li sib tshwm sim mas qhov no ntawm teeb meem tiag tiag ces kuv tus kheej ntawm nkawd ob leeg ntawd kuv paub tsis zoo li na. Tab sis qhia rau nej hais tias tus tub no yog ib tug neeg coj zoo, raws li kuv paub lawm thiab raws li kuv pom lawm, thiab ib txwm pheej khiav nraim sib khiav nraim na, ces nws yog ib tug neeg zoo na tus tub no. Kuj nrog tsev neeg tu siab kawg nkaus li hais tias peb muaj ib tug zoo tub cia li ntawm ntiag cia li muaj tej yam tshwm sim li ntawd rau nws no mas yog ib qho txaus sawv daws tu siab thiab txaus hlub kawg nkaus li. Tsis tau muaj caij nyoog tsev neeg tseem muaj muaj kev ntxhov siab thiab ces tsis tau hu mus nug mus zaum sib tham hais tias qaum ntsis yog li cas tiag tiag, ua li twg twg nyob rau ntawd pom li cas rau li cas tiag tiag no, tsis tau nug paum ntsis thiab. Tos kom tsev neeg txhob ntxhov siab heev heev tso, kom siab tus zog tso na thiaj zoo nkauj. Ces kuv tham li ntawd rau nej sawv daws hais txog ntawm tus me tub Tswb ntawd na. Ntxiv no mus nqi ob kuj muaj moo me ntsis tuaj txog kuv hais tias ua li kuv xav li cas txog rau ntawm Paj Yeeb Ntsha tus niam laus uas sawv daws muab cav nroo nreb txog ntawm tsev xeem Lauj, xeem Lis thiab xeem Xyooj peb lub xeem no los yog peb tsev neeg no, qhov xwm txheej los yog qhov uas tam sim no lawv muaj ncha nthwv ntawd no ces kuv tus kheej kuv teb li no rau nej sawv daws cov ua kwv ua tij ua niam ua txiv ua neej ua tsav sawv daws hais tias kuv tsis tham na, kuv tsis tham. Kuv tsis muab tswv yim rau saum huab saum cua na. Tsev xeem Lis los luag muaj luag ib co coj neeg coj noj coj ua, tsev xeem Lauj los nws muaj nws ib co neeg paub tab cov neeg coj noj coj ua. Ntawm tsev xeem Xyooj los nws muaj nws ib co neeg paub tab cov coj noj coj ua los yog coj tsev neeg ntawd. Tsis tsim nyog peb sawv daws cov tub huab tub cua peb yuav muab coj los hais nroo nreb thiab coj los hais tau tej yam, tej tug kuj hais tau dhau qhov ntawd hauj lwm, tab sis ntawm kuv tus kheej kuv tsis tham. Nej zam txoj kev dag rau kuv thiab na. Cuag li nej nug tuaj rau kuv los kuv cia li tsis teb dab tsi tseem ceeb. Luag muaj luag ib co coj noj coj ua nyob rau ntawm tsev neeg ntawd. Hmoob hais tias ib lub roob muaj ib tug ntoo siab, ces luag ib tsev neeg ib tsev neeg twg li muaj ib co neeg paub tab nyob rau ntawm tsev neeg ntawd, ces tsim nyog lawv sib kho li cas los qhov no yuav tsis muaj kev txuam yuaj rau peb sawv daws, nws yog npa nham hauv khauj khuam los yog teeb meem tsev neeg xwb, ces kuv tsis tham dab tsi ntau. Zaum no peb los mus rau kuv lub yim laj uas kuv yuav tham nyob rau hnub no. Kuv lub yim laj hnub no kuv tham rau peb tsoom Hmoob sawv daws ua kev thim xav yog kuv muab zwm hais tias peb Hmoob txhob maj hloov mus deb deb li no rau peb sawv daws na. Nej yuav tau ua zoo mloog, sawv daws thiaj li nkag siab los yog thiaj li to taub. Yog nej tsis ua zoo mloog nej, lub caij no yog lub caij uas tsis zoo rau kuv kiag los yog. Lub niag 9 hli no ces yog lub caij uas ua li peb sib tso dag uas tau phas nyas na, tab tom yuav tau phas nyas ces qa los tsis zoo na. Ces tej thaum ib pliag nej yuav hnov kuv txham qhib qhe los yog yuav hnoos li ub li no npab tsis professional pes tsawg los sawv daws no txhob thwm na, yog lub caij lawm. Ces no txoj kev uas kuv tham tom ntej no mas yog ib txoj kev uas sawv daws yuav tau muab ua zoo mloog. Yog nej tsis ua zoo mloog tsam nej tu siab thiab nej ho yuav xav nej yuav tsis pom, kuv to taub tias nej ib txhia tsis pom zoo ntawd. Tab sis txawm ua li cas xij peem, no yog kuv ncauj, no yog kuv lus, no yog kuv txoj kev kuv xam pom kuv muab tham rau peb sawv daws xwb. Kuv tsis tau hais tias txhob hloov li no, kuv tsis tau hais li ntawd na. Nej saib ntawm kuv lub yim laj cov ntawv kuv sau nyob hauv qab ntawm kuv clip video no kuv yeej sau hais tias peb Hmoob txhob maj hloov mus deb deb no xwb. Kuv tias txhob maj no, txhob maj xwb, tsis tau tias txhob hloov no, kuv tias txhob maj, tsis tau yog lub caij nyoog hloov no xwb. Ntawm Hmoob os, lwm haiv neeg ces lawv yuav hloov los lawv hloov lawv, yog lawv tus xam khum, kev coj noj coj ua, lawv tus cwj pwm coj lawm ces nim no lawv coj li cas los lawv coj lawv. Mas ib haiv neeg twg nws muaj nws ib txoj kev ntseeg, nws muaj nws ib txoj kev coj noj coj ua xam khum vaj thab naj tham, los yog tus cwj pwm ntawm ib haiv neeg twg. Yog kuv tham no kuv tsis yog tham txuam yuaj rau lwm haiv neeg thiab Hmoob na. Kuv tham no yog kuv tham Hmoob thiab Hmoob xwb os. Es kom nej to taub li ntawd. Tsam ib pliag kuv tham mus nej sawv daws nej ho yuav hais tias es ua li koj hais li ko, nim no es twb pom cov poj niam Hmoob caum lwm haiv neeg lawm thiab ne. Twb pom ua nim no cov txiv neej Hmoob yuav luag lwm haiv neeg cov poj niam lawm thiab ne. Kuv twb hais ne, kuv twb tsis hais tias lwm haiv neeg thiab Hmoob no ne, kuv hais tias Hmoob thiab Hmoob no. Yog li ntawd no peb yuav tsum tsis tau yog caij uas peb ua dog ua dig, tsis tau yog sij hawm. Thaum peb ua li no ces yuav puas rau peb tsoom neeg sawv daws thiab yuav tsis muaj tej yam zoo nkauj, los yog yuav tsis muaj tej yam uas yuav ua rau peb no qhov zoo ntau tuaj mus. Mas tej yam no yog tej yam uas kuv tham rau peb sawv daws ua kev thim xav rau saum huab saum cua. Nws muaj plaub yam, muaj ntau yam na, tab sis kuv muaj plaub yam los ua piv txwv kom txhob dhuav peb ib tsoom, nej ib tsoom saib sawv daws uas nej tab tom mloog kuv no. Yam ib uas kuv pom hais tias tsis tau kom peb Hmoob txhob rawm maj maj hloov no mas yog los ntawm txoj kev uas ib tug huab ib tug teej tug, xws li yog txwj nkawm los yog txiv, los yog tej yam zoo li ntawd, los yog muaj tej yam tsis zoo nkauj, xws li koj ib tug neeg twg nws twb muaj txiv lawm los nws tseem mus tham tus poj niam uas tod tus txiv thiab, uas ob tug tseem muaj txwj nkawm. Tus txiv los tseem muaj tus poj niam, ho tus poj niam tod los tseem muaj tus txiv, es ob leeg cia li sib nyiam es cia li sib yuav, es ob tog cia li tsis hais li. Ntawm tus txiv cov kwv tij los cia li tsis hais li, ho tus niam cov neej tsa, tus niam tog los cia li tsis hais li. Tej yam zoo li no mas kuv xav kom peb txhob rawm ua li no, vim tias peb tseem yog Hmoob. Yog hais tias koj yog txiv neej es koj mus nphav raug tus tsis muaj txwj nkawm xws li yog txhais yim neeg pov, poj ntsuam poj nrauj nkauj fa pov, los yog hais tias poj thim pov, los yog tsis muaj tug lawm, qhov no kuv tsis hais thiab. Los yog tej thaum tej tus poj niam ho tsis, nim no nws ho muaj txiv es nws ho mus tham tau tus uas tsis muaj tug lawm, tus txiv uas nws tus poj niam sem cuab sem yig los yog yawg nrauj yawg ntsuag los yog li cas lawm, es nws tsis muaj tab zag nyob tom vaj tom tsev lawm, los tej thaum yuam tes nplua taws lawm pees khoom tham ma das thiab. Tab sis yog yam uas yuav tsis zoo nkauj, ob leeg tseem muaj txwj nkawm es cia li sib puv khiav pov, los puv siv hais tias poj niam yuav poj niam, txiv neej yuav txiv neej pov. Tam sim no raws li kuv paub nyob rau tej lub xeev hauv teb chaws Amelikas no, lawv tso cai gay, txiv neej yuav txiv neej tau, thiab lesbian, poj niam yuav poj niam tau. Muaj lawm os. Zoo li ntawd, kuv paub coob ntawm peb Hmoob os, tab sis yog lawv tsis tau show up los yog lawv tsis tau xab dees tua rau sawv daws pom xwb. Muaj ib txhia poj niam Hmoob lawv yeej sib nyiam lawv li os. Ces peb cov hluas no los yog cov ib nrab neeg li kuv no peb to taub txaus nkaus hais tias tib neeg lub cev no hloov li cas ua li cas thiaj ua tau li ntawd. Tab sis tej niam tej txiv sawv daws cov coob coob ntawm Hmoob lub xam khum sawv daws tseem tsis tshua pom zoo pes tsawg. Yog li no mas peb txhob rawm maj maj hloov mus raws li tus lub caij lub nyoog ntawd. Lub caij lub nyoog lawv txawm hloov lawm los peb Hmoob txhob maj maj hloov tej yam zoo li no. Ces ib zaug ntxiv qhov kuv kom peb txhob rawm maj maj hloov no mas ib tug txhob rawm txeeb ib tug poj niam es sawv daws cia li nyob twj ywm es tsis hais dab tsi li. Dhau li ntawd los mus los kuv pom hais tias peb txhob rawm maj maj hloov no mas nyias peb txhob rawm cia peb tej tub tej ntxhais no ib xeem, nyias xeem yuav nyias xeem. Cas pes thib xub los yog kawg kiag kev lawm, ua tsis tau li cas lawm ces ua ib yam hais kav liam, sib yoog rau ntawd, nyias npog nyias tawb quav. Tab sis yog hais tias ua tau no mas peb cov ua niam ua txiv sawv daws peb yuav tsum tswj peb cov tub thiab cov ntxhais. Es lub ntiaj teb no txawm hloov li cas lawm los peb xeem, nyias xeem txhob rawm yuav nyias xeem, tsis tau yog lub caij nyoog na. Tom ntej no mus tiam 22, 23, 24, 25 no mus txog rau lub neej yav tom ntej no, es yog thaum twg peb Hmoob sawv daws pom zoo ib yam lawm, hais tias nyias yuav tau nyias xeem na, tsis ua cas na, no los thaum ntawd sawv daws mam yuav los tsis ua cas. No kuv tham mas yog li ntawd na. Ho yog ib tug ho xav txeeb ib tug poj niam los sawv daws kaum tag nrho 18 xeem no yeej pom zoo hais tias tsis ua cas, tsis ua cas li. Yog ob tug ntawd ho sib yuav lawm los nkawd yuav nkawd, nkawd nyob nkawd, peb nyob peb mas. Yog Hmoob tsis ua plaub ua ntug thiab tsis muaj kev sib tu siab lawm no ces thaum no peb Hmoob ua los yeej tsis ua cas thiab na. Tab sis raws li kuv pom mas lub caij nyoog tam sim no tsis tau yog caij nyoog peb ua li no. Yog hais tias ib tug txeeb ib tug poj niam mas peb Hmoob yuav sib tua, yuav muaj plaub muaj ntug muaj xaiv muaj lus, nws zoo li ntawd. Ces yog thaum peb ua li no tsis tau txog caij hloov peb muab hloov li no, no ces yuav ua rau peb tsoom Hmoob sawv daws muaj kev sib dub muag. Thaum peb muaj kev sib dub muag, ces muaj dab tsi los ib tug tsis xav ntsia ib tug. Muaj qab los sawv daws tsis xav sib koom noj, muaj haus los sawv daws tsis xav sib koom noj, muaj qab muaj tsuag los sawv daws tsis xav sib ntsib lawm. Ces thaum no ua rau peb txoj kev nim no sib to taub thiab sib hlub ntawm peb tsoom Hmoob sawv daws nrug deb. Thaum peb nrug deb tuaj mus ces ua rau peb sawv daws no zoo li peb cia li yog yeeb ncuab thiab. Nws zoo li ntawd na kwv tij neej tsa. Mas kuv pom tau hais tias tej yam zoo li no tsis tau yog lub caij nyoog uas peb yuav mus hloov deb tag mus no. Tso peb yuav cia peb tej tub tej ntxhais tsuav yog yus xeem los cia li cia lawv sib yuav li ntawd. Tsuav yog kuv tus tub ntawd nyiam tus ntxhais tod xwb tseem yog koj xeem los koj cia li cia yuav ntag. Tus ntxhais, nim no ob tug ntawd twb muaj txwj muaj nkawm los nkawd xav sib yuav ces nkawd sib yuav los sawv daws tog tom ub tom no cia li tsis hais dab tsi li ntag. Ua li no no mas kuv xav tias nws tsis yog thiab. Ib tug txeeb ib tug poj niam los sawv daws cia li qos ncauj nrus ntag tsis tham ntag. Li no mas nws yuav ua teeb meem, sawv daws yuav sib hawv na. Lawv txeeb peb tus poj niam, peb cov hluas peb lub xeem no muaj cov uas muaj qau thiab, hais lo lus tsis zoo nkauj, muaj qau thiab. Peb cov hluas hauv peb lub xeem no yeej tshuav coob os, muaj cov zoo nraug kawg thiab. Lawv txeeb peb tus poj niam lawm los tsis ua cas, nej cov hluas tom ntej no peb mus noj mov qhov twg ces tsav yaj ntawg nraug rau peb lub xeem ntag. Yeej meem noj tshuaj tawv nruj thiab kho qau nrov nreeg xwb ntag, cuag nim no ko taw dev xwb ntag. Lawv muaj poj niam zoo nkauj los peb muaj tub zoo nraug thiab. Tom ntej no mus ces yog lawv tsis txuag peb ces nej pom nej cov hluas thiab peb lub xeem no ces tso tshav rau cov txiv neej zoo nraug mas. Yog lawv tsis nyiam los tseg lawv nyiam ces ua kom tag nrho nej lub zog li lawv ua rau peb tus xwb mas. Thaum no cov teeb meem no tuaj li no ces yuav muaj kev sib cov nyom, yuav muaj kev sib tu siab, yuav muaj kev sib ntxub rau ntawm peb tsoom Hmoob sawv daws na kwv tij neej tsa. Yog li no kuv thiaj tias peb Hmoob txhob rawm hloov mus deb deb. Luag muaj luag, yus muaj yus, qaib yog qaib, os yog os, npua yog npua, nyuj yog nyuj, twm yog twm. Lub ntuj tsim yus haiv neeg los ua ib haiv neeg muab lub npe rau yus hu ua Hmoob no. Peb muaj peb ib tug xam khom coj, ib tug kev coj noj coj ua ntawm peb haiv neeg zoo txawv dua li luag lwm haiv neeg. Peb muaj peb ib lub siab xav txawv dua lwm haiv neeg. Yog li no peb yuav tau rov qab los xyuas tias peb puas yog Hmoob. Yog peb yog Hmoob no peb rov qab los coj li Hmoob thiab thiaj yog. Tej yam no yog tej yam kuv xav kom peb sawv daws txhob rawm hloov mus deb deb, yuav tau ua zoo los xyuas ntawm yus haiv neeg txoj kev uas sawv daws pom li cas tso. Ib zaug ntxiv, thaum twg yog Hmoob, nej ua dab tsi yog Hmoob pom zoo, yog feem coob lawm ces nej ua ntaus ncauj ntsoog kuv tsis hais ntag. Tab sis lub caij tam sim no nws tsis tau yog tej yam uas ib tug xav ua li cas rau ib tug los nws ua tau na ntawm peb Hmoob na. Ces qhov ib kuv tham li no. Zaum no qhov ob kuv pom tau hais tias nim no peb lub xeem no mas peb txhob rawm uas pheej muaj pauv mus li ub li no na. Txhob muaj pauv mus ua li ub li no. Dhau li ntawd tsis yog peb lub xeem xwb, rau qhov tias, ok, nyob rau teb chaws Thaib kuv muab xav tus yaj li ntawd, kuv cov kwv tij Hmoob Muas Hmoob Zag nyob rau Thaib teb tid, lawv hu ua Xej Mab. Kuv hais ntawm Hmoob Muas xwb lauj, Xej Mab no. Yog li no kuv mus rau lub teb chaws Thaib, kuv hais tias koj yog xeem dab tsi no, lawv hais tias o peb yog Xej Mab no rau kuv. Kuv hais qhov ntseeg os, kuv tsis yog tso dag thiab tsis dag nej li. Yog li no kuv cuab tsis tim, ces twb yog kuv lub xeem Muas kiag los nws tseem hais tias nws yog Xej Mab. Muab nug mus nug los lawv mam tias o Xej Mab ces yog xeem Zag uas koj xeem los mas. Ua li ntawd, kuv ntseeg hais tias lwm xeem Hmoob dua li ntawm tsis yog xeem Muas lawm, nyob rau lub teb chaws Thaib los lawv yeej hu txawv zog lawm thiab. Muab piv li ntawd no. Mas tej yam zoo li no yog tej yam kuv muab piv txwv me me xwb. Kuv pom ntau ntau tus cia li muab peb lub xeem ntawm peb Hmoob 18 xeem ntawd mus hais tej yam txawv txawv. Ces tiag tiag mas twb yog xeem Muas tab sis nws tsis hais li ntawd los nws tsuas tias ua kuv yog Hmoob Dawb yog xeem Zag lauj. Ib yam Nuj Toog Nuj Nplhaib Zag no ces peb to taub tias xeem Muas no. Yog li ntawd, tab sis peb cia li muab peb cov xeem no coj mus pauv tej yam uas txawv txawv lawm no mas kuv xav tias peb txhob rawm ua li ntawd. Nws tsis tau yog lub sij hawm. Koj yog xeem Lauj koj yuav tsum yog Lauj, Lis yuav tsum yog Lis, Vaj yog Vaj, Yaj yog Yaj, Muas yog Muas, Tswb yog Tswb, Khab yog Khab, Thoj yog Thoj. Xeem dab tsi tag nrho 18 xeem no, hais lub xeem no hais kom meej meej. Txhob pheej muab hloov mus li ub li no na. Kuv xav tias, hais ntawm kuv tus kheej na, kuv xav tias peb lub xeem yog li cas lawm tiag tiag, peb yuav tsum hais kom meej meej li lub xeem ntawd ntag. Es kom kuv mus txog teb chaws Thaib, txog teb chaws Nyab Laj, teb chaws Suav, tej qhov twg los kom kuv paub tias yog kuv xeem los yog xeem tod kiag lawm ntag. Koj yog xeem Thoj no ces kuv niam yog nkauj Hmoob Thoj, yog cov Hmoob Thoj nyob Luam Moos. Ua li koj hu kuv cov dab laug, lawv li no hu li cas hu li cas hu li cas lawm, yog tod ko no ces hu no hu no hu no na, wb yog ib phaj na. Dab laug, yog li koj yog dab laug lawm. Kuv niam cov nus uas tus hu no hu no hu no yog kuv cov dab laug. Thaum nyob Xoom Xeev Kham, lawv mus ua Hmoob Thaib lawm lawv hu li no hu li no hu li no na, ces koj yog dab laug. Yog li koj yog tub lawm lauj. Mas peb thiaj muaj kev sib txheeb sib ze. Tiag tiag twb yog kuv niam cov dab laug lawm peb tseem mus hu xeem Thoj txawv txawv ces kuv tseem cuab tsis tim lawm thiab. Ces tsis ua Suav los nug twg dais thiab ces ib pliag ces tseem ho xav tias lwm tus sab nraud thiab. Zoo li ntawd no kwv tij neej tsa. Qhov ob ces peb xyuam xim peb lub xeem, txhob muab pauv mus deb deb thiab, txhob pauv mus deb deb, txhob muab pauv mus txawv txawv. Yuav tsum lub xeem ntawd lub npe Hmoob hu li cas tiag tiag yuav tsum nyob paj cam thib qhov ntawd tiag tiag. Qhov no yog ib qho uas kuv pom tau thiab. Zaum no qhov thib peb kuj yog los saum kev sib hu saum phaj thiab, sib hu saum phaj. Peb Hmoob luag txawm ua li cas los xij peem, tab sis peb muaj peb ib tug kev coj noj coj ua, peb muaj ib tug cwj pwm. Yog li no, kuv xav kom peb tus kheej los ib yam, koj kuv peb los ib yam, peb qhia peb tej me tub me nyuam los peb qhia ib yam. Yuav tsum tau paub qhia kom txawj hu yus tej txiv ntxawm txiv hlob, tej dab laug tej yawm yij, tej yam no peb txhob rawm coj li luag lwm haiv neeg, cia li xav hu li cas los hu. Kuv xav kom qhov no peb txhob rawm hloov na. Koj ntsib kiag tus ntawd lawm, yog phaj niam phaj txiv los koj yuav tsum hais tias, txiv ntxawm los yog txiv hlob. Koj ntsib kiag phaj yawg koob lawm koj tsum tias nyob zoo yawg koob. Ntsib phaj yawg koj yuav tsum tias nyob zoo yawg. Ntsib phaj hais tias nyab los koj yuav tsum tias nyob zoo nyab. Ntsib cov ntxhais los yuav tsum tias nyob zoo me ntxhais, thiaj yog, thiaj yog na. Tsis txhob tias kuv mus pom kuv cov muam ntawd cov ntxhais, ces kuv pheej tseem yuav tuav npe hu nws lub npe nkaus nkaus xwb. Koj yuav tsum tias nyob zoo me ntxhais, dab laug zoo siab kawg tuaj pom nej sawv daws. Qhov no thiaj yog ib qho kuv xav kom peb Hmoob coj thiab. Yog ua cas kuv xav kom peb txhob rawm hloov qhov no. Thaum koj hu dab tsi koj hu tsis txum phaj lawm ces qhov no yuav ua rau sawv daws tsis zoo tuaj. Ua li peb Hmoob pheej hais tias ib pliag ces sawv daws yuav cuam muas tas tus, tab sis tsis yog cuam muas xwb os, yuav cuam tag nrho 18 xeem os. Nws zoo li tsis yog cuam muas nkaus xwb na, cuam tag nrho 18 xeem ntag. Yog li no mas peb sawv daws ua dab tsi los peb nco ntsoov hu twg twg hu kom raws phaj. Yog tsis paub nug na, yuav tau nug. Kuv paub tus no xwb, yog kuv pom koj tsis, kuv paub koj tsis tshua zoo, koj hu tus no hu li cas? O, yog tus ko no ces lawm phaj tij laug lawm lauj. O, yog li koj thiab kuv wb yog kwv tij, wb yog ib phaj na. Tij laug na, zoo siab ntsib koj, kuv ua kwv zoo siab kawg. Yog li no na. Ho yog hais tias o, tus ko hu kuv hu txiv ntxawm lawm lauj no ces o, yog li no tus no wb yog ib phaj, koj yog txiv ntxawm lawm. Piv txwv li no, xav tus yaj hais tias ib yam li uas txiv tswv Npis wb no, kuv tsis txhob hais tias Npis Muas, Npis Muas no xwb. Kuv txawm hais dab tsi los kuv yuav tsum hu txiv tswv Npis mas kuv tsum hu tias txiv tswv Npis los yog txiv ntxawm tswv Npis, kom tib neeg hnov tib neeg paub tias yaj ceeb muab Muas Npis, tswv Npis ntawd hu ua txiv ntxawm no mas tej zaum yaj ceeb wb yog ib phaj na. Ces kuv txham thib kuv mus Florida pom, kuv mus Pennsylvania pom, pog Rhode Island mus qhov twg kuj lawm tes, tab sis tus Hmoob Muas ntawd thiab kuv wb, tus xeem Muas ntawd thiab kuv wb sib ntsib kiag, nws tias o, koj yog yaj ceeb sab? Yog los mas. Koj yog thiab kuv yog ib phaj na. Kuv tias ua li yog, rau qhov tias koj muab txiv ntxawm tswv Npis ntawd hu txiv ntxawm thiab ne puas yog? Kuv tias yog kawg. Yog li koj thiab kuv wb yog ib phaj lawm na, wb nug hnub nyoog seb twg twg ua tij twg twg ua kwv xwb na. Sib nug kiag yog nws hnub nyoog kej rau kuv ces yog tij laug, yog hais tias kuv hnub nyoog kej dua ces kuv ua tij laug nws ua kwv xwb ntag. Mas tej yam no yog tej yam uas tseem ceeb thiab muab nuj nqis rau ntawm peb tsev neeg Hmoob. Mas peb tsis txhob tias thaum thaum li hu li ub xav hu li cas los yawg yawg, tsis txhob xav hu li cas los hu. Peb Hmoob tus cai ib tej niam tej txiv ib txwm coj los, nej tsis ntseeg kuv nej mus nug cov kev txwj laus neeg Hmoob me, thiab cov Hmoob txwj Hmoob laus me. Phaj no yog yawg lawm mas nws txawm yug poob plaws xwb los, no, koj mus sam hwm koob hmoov mus khi hlua na, khi xov paj na, mus sam hwm koob hmoov kiag rau nws los koj yeej yuav tsum tau tuav tus ntawd phaj li os. Nws zoo li ntawd, yug poob plaws hu plig peb tag kis xwb los yog koj yog xeeb leej xeeb ntxwv, tus yug ntawd los yog phaj yawg, koj tsis txhob lam yuav muab nws hu dog dig, koj yuav tsum hu phaj yawg os. Siab, hnub no zoo hnub, hnub no zoo nyoog os no ntag. Kuv yog xeeb ntxwv lub npe hu li no na, hnub no zoo siab, no tus yawg Koob no tau koj ua yawg los tshwm rau tsev neeg, los tau zoo niam zoo txiv zoo kwv zoo tij zoo nkauj zoo muam. Hnub no mas kom los nyob ua luag txwj, kom nyob ua luag laus, nce toj mas tsis ntshau roj nqi hav tsis ntshau raws os, nce toj xwb laub nraj nqi hav kom xwb laub tsawv. Zoo txwj pom kom tsuas muaj hais qhua, zoo laus kom tsuas muaj hais ntshaw rau koj ua yawg dawb, kom los nyob nqaij zeb kom txhav tsua nqaij toog mus txhav laus. Tej no ua ntoo txwj kom los ntxoov roob ntoo laus los ntxoov hav os, neeg txwj los ntxoov tub txwj laus los ntxoov kiv, yawg dawb no ntag. Tsis txhob lam ua dog ua dig lam hu tus ntawd hu tsis txhum phaj. Nws zoo li ntawd, txij qaib txij dej los tus ntawd yog phaj yawg lawm koj yuav tsum hu raws phaj yawg. Peb Hmoob tus cai nws zoo ntawd na, kwv tij neej tsa na. Mas qhov no yog ib qho kuv xav kom peb sawv daws hu kom yog thiab. Zaum no qhov plaub rau ntawm qhov kuv tham no, uas plaub yam kuv tham no, yog peb cov lus thiab. Peb Hmoob peb tseem yog Hmoob, peb txawm tuaj nyob rau teb chaws vam meej, nyob rau lub teb chaws twg ntuj qub qab teb qub lw li cas los xij peem, kuv xav kom peb txhob rawm hais luag cov lus ntau tshaj li peb cov. Txawm yog peb tuaj nyob rau teb chaws vam meej tiam 21 no lawm, los peb sawv daws yuav tau qhia peb tej me tub me nyuam kom hais lus Hmoob li 80 feem pua. Es peb hais luag lwm haiv neeg cov lus li uas 20, tej ntawd feem pua xwb. 80 rau 90% mas kom peb tseem yog peb cov lus Hmoob. Koj txawm yuav nyiam kawm ntawv siab npaum li cas, koj txawm tas PhD, doctor li cas los xij peem, hais lus rau yus tsoom neeg yuav tau xyaum hais yus cov lus. Es txhob tsab tsab ntse, txhob tias nyob kiag saum sam thiaj, kuv pom lawm, tos kuv los hais no, kuv pom coob heev os. Tsis hais tub los hais ntxhais, niaj hnub nim no peb cov Hmoob mas lwm qhov kuv tsis tau pom pes tsawg na, tab sis hais ua Hmoob nyob teb chaws Amelikas no mas muaj tej tus muaj ntsis tsab ntse thiab na. Nws cov neeg tuaj mloog nws hauv yeej yog Hmoob xwb los nws nyob saum sam thiaj nws yeej tseem hais lus Meskas thiab xwb, los yog hais lus Askiv xwb lauj. Zoo li ntawd tej yam no kuv pom tias nws tsis zoo nkauj thiab nws tsis yog rau lub tsam thawj vim tias peb muaj hloov mus deb dhau lawm. Thaum twg yog cov Hmoob uas lawv tuaj hauv lub tsev hauv lawv tsis to taub lus Hmoob li lawm, es lub neej tom ntej no es lawv twb yog Hmoob lawm lawv tuaj nyob hauv lawv tsis paub lus Hmoob lawm, koj mus tim sam thiaj koj hais lus Askiv tim sam thiaj rau lawv, kuv to taub txaus nkaus los yog khaub ncaws phov xom khuas. Tab sis cov tuaj hauv tseem yog Hmoob lawv yeej tseem paub lus Hmoob zoo zoo, koj sawv saum sam thiaj koj txhob hais lwm haiv neeg phas xas, cov lwm haiv neeg phas xas mas, cov lus mas, koj yuav tsum hais koj cov lus Hmoob. Es yog thaum xav tsis tau lawm los yus mam muab lwm cov neeg tod cov lus qho lo qho lo coj los dhos coj los txuam yuaj rau hauv li 10% rau 20% xwb. Qhov no thiaj yog ib qho siv tau. Nej cov tub cov ntxhais cov hluas los ib yam, yus yog yus haiv neeg los yuav tau xyaum hais lus Hmoob thiab. Tsis txhob tias nej pom nej niam nej txiv los yog muaj ib lub event dab tsi lawv twb yuav ua rau nej los nej tseem, nim no nyob saum sam thiaj los nej tseem hais lus Meskas thiab xwb, hais lus Askiv thiab xwb rau tsoom Hmoob sawv daws. Kuv xav kom peb txhob rawm hloov mus deb deb li no. Li cas los luag muaj luag neeg, peb muaj peb neeg. Luag yog luag ib haiv neeg, peb yog peb Hmoob, mas peb yuav tau luag noj txawv yus, yus noj txawv luag. Koj txawm noj hamburger noj pizza hot dog npaum li cas los zoo li yeej tsis haum yus siab. Koj los tuav tib tais kuv txob liab ploog li kuv txob dos, ci kiag ib qho nyuag nqaij kom daj rhuv ntag, tib tais mov ntse dej hliv kiag dej txias zias rau, tig loo rau ntawm rooj txhob nrog twg twg tham lus kiag. Yus noj tas yus zoo siab tshaj li yus noj mov ntse dej, yus noj pizza, noj hot dog, noj hamburger thiab lwm yam, spaghetti tej no no. Zoo li ntawd, qhov no txhais tau li cas? Zoo li txhais tau hais tias yus tseem yog Hmoob. Yus txoj kev coj noj coj ua nws muaj nws, txoj kev coj haus nws muaj nws, txoj kev ua neeg ntawm yus haiv neeg yus, yus muaj yus. Yog li ntawd peb, luag txawm hloov tag lawm los peb txhob hloov mus deb deb thiab. Ib haiv neeg uas hloov mus tsis deb tshaj plaws nyob rau teb chaws Amelikas no yog Amish. Amish mas lawv cov me nyuam kawm txog grade 8 xwb lawv thau tawm li na, lawv tsis pub tas high school, tas diploma li. Amish na. Thiab Amish cov me nyuam rau qhov kuv yog ib tug neeg kuv nyiam mus, nim no tua qaib los nyiam mus tua tshis me es na, rau tom Amish. Peb nyob Minnesota no mas tsis tshua muaj, tab sis sab ntug dej sab tim uas Saint Croix, sab tim uas Wisconsin sab tid lawv muaj Amish coob. Lawv yug yaj yug tshis, yug qaib yug npua, lawv nyob lub neej zoo li puag thaum ub. Lawv tej me tub me ntxhais zoo nkauj zoo nraug, tej tus me dawb dawb tiam sis mloog mloog lus tseem hnav tej lub tsho khuam qub qub li puag thaum ub xyoo 1950 tawm rau 60 ntawd lauj. Amish na, ntoo tej lub kaus mom lawv nyiam nyiam ntoo kaus mom kaus tseeb os Amish na. Hauv lawv cov tsev lawv yeej tsis muaj fais fab taws li, lawv taws candle thiab taws roj li peb Hmoob taws teeb xeeb xwb lauj. Nws zoo li ntawd. Tej yam zoo li no luag twb tiam no 21 los lawv tseem caij cov neeg wagon uas neeg cab zaum nram qab xwb lauj. Tej thaum nej tsav tsheb mus, nej yeej tseem pom lawv sau ntawv rau tias thaj tsam no muaj Amish, lawv yuav caij laub nej, lawv thiab nej yuav koom ib txoj kev sib pab sib sia na. Zoo li ntawd. Mas qhov no yog kuv muab ua piv txwv hais tias muaj ib co neeg lawv tseem coj li ntawd yog vim lawv tsis xav pub kom lawv haiv neeg ploj, lawv tsis xav pub kom lawv cov me tub me nyuam mus hloov mus deb deb. Thaum lawv cov me nyuam hloov mus deb dhau hwv lawm ces zoo li lawv rov qab tsis yog lawv haiv neeg lawm. Yog li no mas kuv xam pom hais tias cov lus kuv tham no nej muab ua zoo mloog, nej thiaj tsis tu siab na rau kuv. Txog kuv ib zaug ntxiv kuv tsis tau tias Hmoob txhob hloov li no, kuv tias peb txhob maj hloov mus deb deb no. Nyob li tej caij nyoog, tej paj hmab paj ntoo twb tawg muaj caij, tam sim no txog lub 9 hli ntuj mus rau 10 hli kiag, nej ntsia nplooj ntoos twb yuav pib daj, kwv tij neej tsa. Tab sis ib txhia nplooj ntoos yeej tseem tsis tau daj li thiab, los nws tseem ntsuab nws thiab, nws zoo li ntawd. Ib co uas tsis daj tshaj plaws thiab ntsuab tas li yog ntoo thuv. Ntoo thuv mas thun kawg thiab. Los snow dawb paug los ntoo thuv yeej ntsuab li ntawd. Tab sis cuam taw rau ces tas ib sim neej li na, ntoo thuv tsis hla ntxiv. Luag tej zeeg tag los koj ntsia ntoo thuv ntsuab xwb xiab li ntawd no thiab. Ntoo thuv ces zoo li Amish. Yog li no mas peb cov Hmoob sawv daws, kuv muab qhov no tham los mus xaus li no rau peb tsoom Hmoob sawv daws nco ntsoov plaub yam uas kuv tham los no. Lwm zaus los yog lwm clip video kuv mam tham txog qhov tias tsim nyog peb hloov lawm yog yam twg thiab yam twg ua kev thim xa rau peb sawv daws. Kuv hais li kuv pom, es koj txawm tsis pom li kuv los kuv tsis xav li cas rau koj, tab sis koj ho txhob xav li cas rau kuv thiab, vim no yog kev xav kev pom ntawm kuv thiab. Qhov no yog ib qho uas tseem ceeb rau peb tsoom Hmoob sawv daws. Mas yus lub xeem los yus txhob hloov mus deb deb, txhob muab pauv mus deb deb, es sawv daws thiaj li nim no tsis muaj kev nkhav sij. Ho hais txog ntawm sawv daws muaj teej tug lawm los sawv daws tau sib huab hwm. Koj pom tus tod muaj txiv lawm los koj yuav tau ua zoo hu niam ntxawm los yog hu niam tij los yog hu li cas, tsis txhob tias qhov muag laj muam li tav toj zas rau yuav tham, txhob ua li ntawd. Koj pom luag tus ntawd yog ib tug txiv neej tseem ceeb, nim no muaj poj niam lawm, koj hais lus dab tsi rau hais tiag tiag li nws yog dab laug, li nws yog txheeb yog ze, es sawv daws thiaj tsis muaj kev sib tu siab, phom thiaj tsis mos txwv thiaj tsis dhia dhia, sawv daws thiaj tsis nyob nyob ntawd xov xwm heev heev kwv tij neej tsa. Tej yam no yog tej yam tseem ceeb. Ib pliag los tus tham, niam xav tham txiv, nim no tub los tham, nej ntsia nej mloog mus. Yog thaum twg peb Hmoob tsis coj li kuv hais no, es peb Hmoob peb ua ywj peb siab, es peb yuav pauv raws laj npoj tom ntej no mus. Es yog hais tias niam los xav tham tub los tham, nus muag los xav sib yuav los sib yuav, txiv neej nyiam txiv neej, txiv neej xav yuav txiv neej los yuav, poj niam xav yuav poj niam los poj niam yuav poj niam. Kuv hais ntawm Hmoob os, nej nco ntsoov, kuv tsis tham lwm haiv neeg os, kuv tham Hmoob thiab Hmoob os. Ho nim no ib tug xav txeeb ib tug poj niam los txeeb, nej ntsia thaum no Hmoob yuav muaj teeb meem, Hmoob yuav muaj teeb meem. Tej dab laug, tej yawm yij los cia li mus tham tej niam dab laug li ntag. Tej nus muag cia li sib yuav li ntag. Twb yog tib phaj los lawv cia li sib yuav li ntag. Tus ntawd, tus vauv thiab tus yawm txiv ntawd ib phaj xwb los tseem muab hu ua txiv thiab ntag. Nws yuav tus ntxhais lawm ces yuav tau muab hu ua txiv lawm, yuav nws tus ntxhais ne. Thiab thib mas yog nkawd yog tib phaj xwb, tab sis thaum mus yuav tus ntxhais ces cia li muab hu ua txiv thiab. Ces tej no yuav muaj kev cuam muag, los yog yuav cuam 18 xeem tag nrho. Ces thaum no ces Hmoob ua lub neej plag nplas, ces sawv daws yuav tsis muaj kev sib to taub txog peb Hmoob lub neej lawm. Ces thaum no ua mus ua los ces sawv daws cia li tsis muaj kev sib hlub, cia li tsis muaj kev sib hwm, yuav muaj kev sib tu siab, muaj kev cov nyom ntau tsav ntau yam rau cuab yim neej ntawm peb Hmoob no kwv tij neej tsa. Mas peb ua dab tsi mas luag txawm hloov tag los muaj tej yam uas no peb txhob rawm maj maj hloov thiab. Yuav tau hwm yus kab li kev cai, yuav tau hwm yus tej ntaub tej ntawv tej lus tej tsoo tej tsho, yuav tau hwm yus txoj kev coj noj coj ua ib tug hu ib tug txhum phaj. Tus ntawd txawm txom nyem pes tsawg txij qaib txij de, koj txawm yog caub xes thim muaj muaj nyiaj los tus ntawd yog phaj yog yawg yog niam yog txiv, koj yuav tsum txhob muab koj nce nce xab, yuav tsum hu raws nim no phaj ntawd los mus. Mas tus muaj tus ruam tus ntse rog yuag lag ntse dig muag siab qis los xij peem nws yog phaj twg yuav tsum hu raws phaj. Qhov no yog ib qho kuv thiaj nyiam thiab thiaj pom zoo. Tsis txhob xav tias koj muaj nyiaj koj muaj meej mom muaj am naj ces koj twb yog xeeb ntxwv koj tseem yuav nce ua phaj yawg, koj tseem yuav nce mus ua phaj niam phaj txiv. Qhov no nws tsis caub phum, Nplog tias caub phum los yog peb Hmoob tias yuav ua rau yus poob koob poob hmoov. Qhov no tsis yog ib qho zoo na kwv tij neej tsa. Mas yus yog neeg, yus neeg Hmoob, yus yuav tsum nco ntsoov qhov twg tseem ceeb rau ntawm yus haiv neeg, yuav tsum tau los tuav qhov ntawd, tuav yus tus xam khun vaj tab nab tham kev coj kom yus tseem yog Hmoob. Qhov no yog ib qho tseem ceeb. Tsis txhob lam mus ua dog ua dig xav ua cas los ua. Nej sim seb, nim no tus neeg twg los xij peem, tus tsiaj twg los xij peem, tej xyoob tej ntoo los xij peem. Yog hais tias tus xyoob tus ntoo twg, tus tsiaj tus txhu twg, tus neeg twg, ib yam twg, nws pheej tsis ua raws li cov coob, nws pheej yuav ua nws ib qho mas tus ntawd yeej tsis muaj chaw tawm, yeej yuav tsis muaj chaw mus. Ho yog tus twg nws pheej poog cov coob, yeej zoo. Tej tsov los yog tej tsiaj lawv sau Africa tej no lawv thaij Animal Channel nej twb pom ne. Tus twg plam kiag plam kiag poob zoo tus twg ces tsov ntxhuav o nkaus xwb ne. Yog li no koj nyob nrog npoj, koj ua dab tsi ua raws feem coob ua. Luag pom zoo mas ua, luag tsis pom zoo txhob ua. Koj ntse pes tsawg los cov coob tsis pom zoo lawm qhov ntawd tso cia, tej zaum nws muaj khuam phib nyob hauv, muaj qhov tsis yog nyob hauv lawm. Tej no yog tej tseem ceeb. Koj sab laj kiag no cov coob pom zoo tias ua li no na, nws ces ua kiag. Yog cov tsawg pom zoo ces txhob ua qhov uas cov tsawg pom zoo. Tej yam no thiaj yog tej yam uas tseem ceeb rau peb txoj kev ua neej ua neeg. Mas peb cov Hmoob tseem nyiam txoj kev coj zoo mas sawv daws txhob rawm mus ua dog ua dig, txhob cia tej tub tej ntxhais mus ua dog ua dig. Koj pom kiag koj tus tub no tham ib tug hluas nkauj lauj, koj yuav tsum nug kiag tias me ntxawm, kuv pom koj nrog lawv ib tug ntxhais ua ke nraim, xeem dab tsi? Ub txiv, yog xeem no. Ub tau mas, yog tsis yog peb xeem nco ntsoov li nej cov hluas txhob lam nrog yus xeem no ua kev nkauj kev nraug los yog thab lawv lawm, paub, paub kawg. Yuav tau qhia rau tej tub li ntawd. Kuv tus los kuv nthe nraim, kuv muaj kuv tus tub hwv los kuv nthe nraim. Yuav mus tham hluas nkauj qhov twg tham dab tsi kuv yeej nug tias tus ntxhais ntawd npe, lub xeem yog dab tsi no. Nws yog tsis yog yus xeem mas tham, yog yus xeem mas tso tseg. Ho nej los ib yam, tsis hais lub teb chaws twg, kuv xav kom nej nam nej cov tub ntxhais ib yam nkaus thiab. Koj tus ntxhais no tham ib tug tub twg, tshwm plaws koj pom koj yuav tsum paub tias yuav tsum nug koj tus ntxhais, me ntxhais, tus hluas puas tas tuaj nrog koj tham tham ntawd yog xeem dab tsi? Yog hais tias yog lub xeem kiag, yog yus lub lawm yuav tsum nthe nqho rau, txwv tuaj nthi, tsis tau na. Nej cov hluas ua no tsis tau kiag. Ua li no, peb sawv daws yuav tsum tau no hwj xwm tej yam zoo li no mus kwv tij neej tsa. Ho pom ib tug ua qhov twg tsis yog mus txeeb ib tug tus poj niam tod ua tsis yog ib xeem lawm los yus tsis txhob tuaj yus xeem tog, yus tsis txhob pab yus xeem. Yus tus ntawm xub ntiag ua tsis yog rau tus qhua tod los lawm los mus txeeb luag tus poj niam los yuav tsum tias mus kho lawm. Tus tod tseem muaj txwg muaj nkawm lawm, tsis tau tom keeb tu kua ib tiag ob tog tsis tau tu lawm. No luag tseem nyob muaj txwg muaj nkawm mas tsis tau li ntag, ua li no mas tsis yog. Peb yuav tsum npaj nyiaj npaj txiaj mus kho lus tod, ua kom raws li peb Hmoob ib txwm coj los na. Yog hais tias tus tod tom keeb tu kua ib riag ob tog tu, nim no yeej, nim no kev txwj kev laus yeej yog muab nkawd sib nrauj tu tu tom keeb tu kua lawm tiag tiag ntaus ncauj ntsoog peb tsis hais ntag. Tab sis yog tus tod tseem muaj txwj muaj nkawm ib riag ob tog tsis tau tu, ua li no tsis yog lawm, yuav tau mus kho luag. Yog yuav hais lo lus tsis zoo nkauj ces thwm hais tias mus thab luag poj niam lawm los yog mus deev luag poj niam los yog. Tej yam no los sawv daws yuav tau nrog txhwj rau, tsis txhob tias yuav tsauj pem hnyev tso tseem yuav txhob kom ua. Peb sawv daws txhob ua li no, nws tsis zoo nkauj. Ua no ces tog tod npau taws kiag ces lawv hais kiag lawv cov txiv neej zoo nraug ntxib ntxiag thiab ces luag muaj ib ob tug phem los muaj ib ob tug zoo nraug, muaj ib ob tug ruam los muaj ib ob tug ntse thiab ne. Ces luag hnav khaub ncaws nrov nreeg, kho qau nrov nreeg cuag cov ka tes dev thiab xwb ces nej xeem tod cov poj niam sab thiab xwb tiag. Ua neeg nyob zoo li ntawd, ib ob tug tsis thab lawm muaj ib ob tug poj niam ntawm koj xeem yuav xuab ces yuav thab tus tod thiab ces thaum no ces Hmoob yuav muaj plaub muaj ntug muaj xaiv muaj lus ntxhov quav niab. Tej kuv hais no nej tsis ntseeg sim me, muaj tiag. Kwv tij neej tsa, kuv xaus lus no xwb kom tsoom Hmoob sawv daws tau txais kev noj qab nyob zoo. Tham qhov twg tsis raug, tsis raug tshab raug cua, tsis yog siab sawv daws lawm ua siab loj na, tsis tsom tswv faj cawj tsis cawm tshaj cawm chim, tsis tau yog lub caij nyoog peb txhob hloov mus deb deb. Thaum twg yog lub caij lub nyoog lawm kuv tus yaj ceeb no kuv tsis ua nab raj nab ris, tsis ua ncauj kab tsis thaiv tus twg ncauj kab ncauj ke, no kuv tsis laj tsis tav ib tug twg. Tab sis tos tam sim no kuv ua nab raj nab ris los thaiv sawv daws kab ke thiab kuv ua nim no laj kab ub no los xov sawv daws me ntsis no mas yog vim tias kuv pom tias yuav tsis zoo, yog tsis xov tiag tiag es sawv daws dhau tus laj kab mas ntshe yuav mus ham hav zaub kig, tus yuav mus poob qhov zeb poob qhov cav, poob qhov toj pob tsag av tob mus cas los aj caj yuav muaj na. Tab sis yog tias txij li tus laj kab uas hnub no kuv xov, yog tias sawv daws pom zoo es sawv daws thaub qab, tej zaum peb Hmoob yuav poob los yuav tsawg. Yuav tsawg, yuav mus ham toj pob, yuav mus ham hav zooj cig, yuav mus poob rau tej qhov tob tob, qhov sau los tsuas yog qhov leej xwb, yuav tsis yog tag tej niag pab uas tsuag mus nkaus tso yaj tso tshis los mus na kwv tij neej tsa. Kuv tham li no xwb, sawv daws muab kuv cov lus no coj mus soj ntsuam, xav seb puas yog. Yog hais tias tsis yog los ua qab kawg tshau, tab sis yog yog lawm los thov sawv daws khaws siv thiab, es tsa peb Hmoob lub neej, tsa peb haiv neeg lub meej mom rau, es luag yog luag, yus yog yus, lwm haiv neeg yog lwm haiv neeg, Hmoob yog Hmoob. Qhov no thiaj yog ib qho uas peb sawv daws yuav tau neb nas. Tsis txhob tias sawv daws xav ua li cas ces ua, xav ywj yus lub siab. Peb tsis tau txawj nyob teb chaws Xaus Lis, peb tuaj nyob teb chaws Xaus Lis ces peb puas lawm. Tab sis koj txawj nyob lawm, thaum koj nyob teb chaws Xaus Lis koj vam meej, nws zoo li ntawd. Mas kom muab kuv cov lus no ua zoo xav, sawv daws txhob tu siab na kwv tij neej tsa, seeb feeb sawv daws muaj caij nyoog peb mam sib ntsib dua rau lwm clip video. Ua tsaug.